Helo, Mae Adam ydw i, a dwi fan hyn yn Llynllich Owen, un o genefinoedd pwysica Cymru, cynefin y mawnogydd. A fel garddwyr, ni wedi bod yn defnyddio gormod o fawn yn yr ardd. Ac yn y fideo yma heddi, dwi'n mynd i ganolbwyntio ar sut allwn ni leihau ein defnydd ni o fawn. Pam fod y mawnogydd hyn yn bwysig? Wel, yn gyntaf, mae'r bioamrywiaeth sy'n galw'r lle yma'n gatre yn anhygoel. Mae'n gatre i bob math o greaduriaid a pryfed prin, ond hefyd mae'n storfa garbon heb ei ail. Felly, wrth bod ni'n echdynnu'r mawn, beth 'yn ni'n gwneud yw gadael carbon i mewn i'r atmosffer, a mae hynny yn cynyddu ein ôl-droed carbon ni fel garddwyr yn sylweddol. Wrth grwydro'r mawnogydd fan hyn, fi wedi dod o hyd i migwyn, neu mwsygl sbagnum. A beth sy'n dda am hwn yw bod e'n dal siw gwmynt o ddŵr. Mae'n gallu dal hyd at 20% o ddŵr yn y tir cyn bod e'n llifo mewn i afonydd. Felly, mantes arall i'r mawnogydd yma yw bod nhw'n storfa dŵr ac yn arafu llif y dŵr i lawr y tir. Hynny yn lleihau y risg o llifogydd yn sylweddol. Fi wedi cael modd i fyw yn Llynllich Owen yn gweld y mawnogydd yma gyd a'r natur sy'n galw'r lle yma'n gytre, a fi'n credu fel garddwr mae'n bwysig iawn bod ni'n gwneud gymaint ag y gallwn ni i leihau y risg o ddifetha'r cynefin yma. Felly dewch dy fi'r ardd i weld pa fath o bethau allwn ni wneud yn ymarferol i ddiogelu'n mawnogydd prin. Fi nôl yma yn yr ardd ar ôl cael bore hyfryd lan yn Llynllich Owen, a fel garddwr, mae rai fi gyfadde o'n i'n defnyddio mawn yn yr ardd ychydig flynyddoedd yn ôl, ond o'n i ddim yn gwybod am effeithiau mawn ar y cynefinoedd a'r ymgylchedd, fel o'n i'n sôn bore yma. A i fi, mae'n bwysig bod ni fel garddwyr yn ystyried fel 'yn ni'n effeithio ar y blaned 'yn ni'n rhan ohoni. A fel o'ch chi'n gweld yn yr ardd fan hyn, bod fi ddim yn defnyddio mawn yn y compost, mae popeth yn hollol ddi-fawn, dyw e ddim 'di effeithio dim ar y tyfiant. A gweud y gwir, dwi'n gweld bod y canlyniadau'n well. Mae'r dyfrio'n iawn, does dim heintie ar y planhigion, a does dim problemau maith chwaith. Felly, mae'r negeseuon yma ni'n clywed yn aml bod angen i ni gynnwys mawn yn y compost, dyn nhw ddim yn wir, achos edrychwch ar y canlyniadau s'da fi fan hyn. Does dim problem o gwbl 'da fi. Os unrhyw beth, mae popeth gymaint yn well, a dwi'n teimlo'n well fel garddwr hefyd, yn gwybod bod fi ddim yn effeithio'n andwyol ar y blaned. Felly, gadewch i ni chwalu'r chwedle o ran defnyddio mawn yn yr ardd. Un o'r resymau mae pobl yn defnyddio mawn yw maen nhw'n meddwl bod e'n dala'r lleithder yn well, a maen nhw'n dadle bod defnyddio compost di-fawn yn golygu bod planhigion yn sychu'n gynt. A mae 'na wirionedd yn y ffaith bod mawn yn dala dŵr, ond dwi'n defnyddio compost di-fawn yn hollol yn yr ardd, a mae gyda fi fan hyn planhigion Ffrenig bach. A wi eisiau dangos i chi, gwitha'r ffaith bod nhw'n edrych yn sych ar yr arwyneb, pam eich chi'n codi nhw o dan yr arwyneb, maen nhw'n hollol llaith. Felly weithiau, i ni chi ystyried bod rhywbeth yn sych, ond y gwir plaen amdani yw, mae ond talcen y pridd sy'n sych, a mae yna leithder le mae'r gwreiddiau, le mae angen bod. Felly mae compost di-fawn yn gallu dala lleithder yn dda, ac mae e yn llesol i'r planhigion. Felly, ni wedi penderfynu i symud tuag at defnyddio compost di-fawn, ond pa fath o gompost dylwn ni ddefnyddio? A mae yna sawl math amgen o gompost erbyn hyn gallwch chi ddefnyddio, ond mae yna ddoi ffefryn 'da fi. Yr un gynta yw'r compost gwyrdd yma. Compost sydd wedi cael ei gynhyrchu wrth gompostio ein cynnyrch gwyrdd ni yn y catre. Sbarions bwyd a pob math o gynnyrch gardd, a hefyd compost sy'n cynnwys rhisgyl cnau coco neu coia. A dwi'n defnyddio nhw am ddoi wahanol reswm. Felly, gyda'r un sy'n cynnwys rhisgyl cnau coco, dwi'n defnyddio hwn i hau hadau, achos mae fe'n lot fwy man, felly mae'n rwydd iawn iddyn nhw egino. Ond, os dwi'n plannu yn yr ardd, neu plannu mewn potiau, planhigion sydd angen bwyd, llawer o nitrogen, dwi'n hoffi defnyddio'r compost gwyrdd yma, achos mae hwn llawn nitrogen ac yn gryfach. Nawr, byddwn ni ddim yn defnyddio'r
compost gwyrdd i hau hade, achos mae fe'n gallu bod bach yn gryf ac yn gallu golygu bod yr egin bach 'na yn tyfu'n sydyn iawn ac yn goesog. Yn yr un modd, byddwn ni ddim yn plannu planhigion sydd angen bwyd yn y compost sy'n cynnwys rhisgyl cnau coco, achos does dim digon o faith yno fe, a ma' raid i chi fwydo'r planhigion yn fwy wedyn. Felly mae'n bwysig bod yn ymwybodol o'r ddau wahanol fath o gompost sydd ar gael cyn mynd ati i ddefnyddio nhw yn yr ardd. A fel chi gweld, mae fe gywir yr un peth a defnyddio compost aml bwrpas, ond yn wahanol i compost aml bwrpas, ni'n gwybod bod hwn ddim yn effeithio yn andwyol ar y blaned. A nawr, dwi'n mynd i blannu corbwmpenni yn y compost gwyrdd yma fan hyn. A fel esbonies i, mae'r compost gwyrdd llawn nitrogen, llawn bwyd. A digwydd bod, mae planhigion corbwmpen wrth i bodd yn bwyta. Maen nhw'n farus dros ben. Felly, dwi'n defnyddio'r compost yn ôl i natur i dyfu'r planhigion dwi eisiau. Yn yr un ffordd wedyn, dwi'n creu twll yn y bwced fan hyn, ac yn plannu 2 blanhigyn corbwmpen yn syth i mewn i'r bwced, achos, a gweud y gwir, fi wedi colli lle yn yr ardd, a fi wedi plannu gormod o bethe. Ond, bydd hwn yn bwydo fe'n dda nawr, eto, yn gompost di-fawn. Mae'n golygu bod fi ddim yn goffa bwydo'r planhigion hefyd, achos mae e llawn maith, compost gwyrdd. Os ych chi'n byw mewn awdurdod lleol yng Nghymru, mwy na thebyg bydd gyda nhw gwasanaethau sy'n darparu compost gwyrdd i chi'n lleol. A bydd chi siŵr fod yn gofyn, beth mae wedi wneud yn plannu 2 gorbwmpen wrth ymyl i gilydd a nhw'n planhigion mor barus? Wel, y gwir plaen amdani yw dwi eisiau gweld pa un fydd cryfa, ac wedyn byddai'n chwynnu i'r un lleia gwana o'na a gadael i'r un fwyaf gwydyn i barhau i difu. Mae'n bwysig, wrth bod ni'n penderfynu i symud tuag at peidio defnyddio mawn yn yr ardd, bod ni hefyd yn ystyried o le i ni'n prynu'n planhigion. Achos yn anffodus, mae nifer o'r planhigion i ni'n prynu mewn meithrinfeydd, canolfannau garddio ac archfarchnadoedd wedi tyfu mewn mawn. Felly, sut 'yn ni'n gwybod p'un nad yw'n cynnwys mawn neu peidio? Wel, yn anffodus, dyw'r label ddim yn rhoi lot o ddewis i ni ar hyn o bryd, achos 'dyn nhw ddim yn nodi hynny'n glir. Ond, mae 'na gynlluniau cyffrous newydd gyda'r Ardd Fotaneg Genedlaethol i helpu ni adnabod hynny. Cynllun o'r enw Cynllun Sicrwydd Achub Peillwyr. Felly, edrychwch mas am y logo yma ar blanhigion, a gallwch chi fod yn sicr wedyn nad yw'r planhigyn hynny wedi dyfu mewn mawn. Ac yn ola, wrth gwrs, ffordd arbennig o dda i ni leihau ein defnyddio mawn yw i greu compost organic ein hunain gyda gwastraff ein gerddi. Gewch chi ddim gwrtaith gwech i'r ardd na chompost chi wedi creu gytre. Fel allwch chi weld, mae'r manteision o beidio defnyddio mawn yn yr ardd yn ddir-ifedu, a byddwn ni'n ymbil yno chi i wir ystyried p'un a ddylech chi fod yn prynu compost sy'n cynnwys mawn yn y dyfodol. Mae'r fideo hwn yn rhan o gyfres o fideos i ni'n paratoi ar gyfer prosiect Tyfu'r Dyfodol yr Ardd Fotaneg Genedlaethol sy'n dathlu ac yn annog ni fel garddwyr i arddio mewn modd sy'n natur gyfeillgar. Os hoffech chi glywed mwy am y prosiect, mae croeso chi ddilyn y dolen isod, a chofiwch, fel bob amser, i adael neges neu sylw o dan y fideo hwn, a byddwn ni wrth ein bodd yn eich ateb. Tan y tro nesa, hwyl am y tro.